Sangpi Bistina Engtipi ahem ben barjoi amat non anta ahem nangcheleledet. Sonsi niphai 27 arni adap apor Bokajan Sub Division angkang lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Dilayan Sapsing Terang arong amekar Bali Tokbi achor Bistina Engtipi kedamtang Chiti rui aphrang pen kopi koson pen lone hem pen barjoi aphi pini arni anta hem nangcheleledet. Bangso ajok achor adon arap atum anta penang an chiripon padolo. Bonta kopi kosonsi non amat kethangnat abirta longponpe ajoksi achor asomar adon arap atum kematha kesung thektik asonsi dokoklo. Lasi nahok le dodam punon sitame lapen chini abang do pulote than pen puthot ahem arit achor alok asomar adon arap atum pen kai ason aning arong pen kedo rapet longji aphan achor Bali Tokbi lapen asomar atum choningri padopon. News Desk Report, Time News, Diphu. La neli hem sor kedam, chu mor bar arni pen damji, non anta hem chevangve. Lasi nasi doma neli chelong le thedetlo, lasi hem nahok le do tame hem chevang, neli ta osomar ta chelana thekthelo. Ke neli ta ini kam si dam puma, osomar si chelang puma, neli bangsi non bangke bidi judet ajalu, ke hem si chelang puma, hem le chedam ta, kaike mai mekri nap, ai, nasi kedo ma chevang nangpo, pen ako vang pen ta ajat ta nangpupelo, nangphan ta vang rerang neli ta, osomar ta chelang un-elo, nangle ave pute pirthe neli ta kedoji sungkrungpo neli ta, nangliphan aphrang pen ateng do rapet nang, thak rapet nang pu alam hi, no, nasi kedo ma non mat vang-o, non nini nithom pen vang-o, tame ante itum chobo cherap longpo kai ateng kai amang itum. Nangli men koson de? Nangli men koson de? Neli men Bali Tokbi. Neli hem asor amen ke Bisna Engtipi. Ke nanglitum arong ke? Nanglitum arong, nangli rong. Su arong ma. Nangli rong. Neli rong dak Saphasing Terang rong. De Laujan. Kadokave rat aphan sitame neli choningrilo. Lasi nahok pen sitame nanglevek nangpo, kachebohong kachingchek pu ta ave, nelitum puriar hoi pen sitame kangchek kipu ma kitam pu ta ave. Oh, apotsi adon arap hem ne damnon, puriar korte muti along pen ne damnon, majirpo jirpi along pen ne damnon sitame arbung abang nangchelevek nangpo, osomar bikrai lang, osomar manghu ong pen ke nelitum sitame, arleng kethe hiyan ta thang lam ta ave, apot api pu hanta jinso do. Pen nelitum aphan sitame alang kedam abang sitame nangchematha pen, aning chirui do pen, chevang nangpo, nelitum ajat ta chebohong chingchek chipu pu sitame ave po, osomar manghu prongji, osomar thang kachini ave. Mat konatsi nang kedo ma humson apai. Apot nang, ne nangte akleng alam nang, nang-arju pen nang vangvek non, arbung nangchele non, arphe nangchele nangpo oi. Aphrang ateng, aphrang amang, itum choklem mang, chodam mang, pirthe ajat alam do sitame ilitum, itum kachipu ason ave, kachingchek ason ave, kachethan ason. Kemeji aphan, kechokji aphansi itum kaita kachethan, kaita choklem rap, chodam rap. Kopi apotsi nang, non ke pini arni ke lason nang cheplangdetlo ma. Apotsi nahok pen sitame nang vangvek non. Ajat. Osomar ko-an arta dolo? Osomar abang ke neli ta ana pudun dekthe sitame nipo. Oh, andajat hisap le he. Akleng abang 10 bosor dopo. Laso pen la dak vang abang 6 bosor dopo, nang kebi abang ningkan 4 running bomlo. Pen ke school alang kedam ta osomar alam he, osomar aphan arjulo, nangpai nangsi damlo pulo, netum thek un-e pisa. School dun aphi si damla. Ke apo sitame sangti phur dam damjui. Akam asi sangti phurpo athai ave pulote. Theng kejor lam cholo. Apo abang ta. Ko-an pen sitame, kachebohong kachingchek sitame nelitum kadokave puriar hoi pen sitame arju un-e. Pen ke ya, alang kopi kapinthan ma, kopisi kethan ma, laso atengsi. Em achor abang ta, la neli korpo abang ta karju keklem. Alang ning hang ling si kecholong, kedamlong, kedolong, keklemlong ma kopi ma kehang keduk si pu jong. Keduk mang te ahok dei dukpo. Hajira thika chongdat te cholongpo, chongdat te cholong. Oi phak sitame, alangsi, achor aphan sitame, alang kopi ma kethansi, achor ta arju. Asap ta hili le. Athe non kekat ijui the kopine kopine lahai wrong number jap netum chinine he. Sitame phone chenamdet pen abang kachiprek dokok. Ka, nangtum hem chobo. Sape hem dobom. Non aso kachiprek angthek ketheklong abang ke la phone kenam pen. Pen ke phone kenam ta aphrang pen tame lasonji pu aphan ke neli kali he. Sitame phone kenam tame neli kham kheve. Amat neli tame neli pa accident amat Dimapur 1 hopta dokok ma laso aphi nam namdet. Amat laso phone namdet pen amat kinam pen nangli chinine pen ma alam anta preklam neliphan phone nangkor ta. Lasi neli aphrang pen pule he phone ke-ot pen neta chere tu. Lapu kali itum inong ethang chibidun nangne puta pu pule he laso pen sudah ke di nangbong ke ingsamri. Neli choklem chodam achor alok pen asomar pen dosi son chiplangple lo bon. Wajal he nelitum ta. Sitame pini arni abang ke lason pule honde li he. Sitame koson ma koson ma. O nahok le do sitame hem nangvang nangpo. Kopi apot ne, kopi ason ne, la-an abang nelitum ta chininedetlo.